Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Тахана метте вай гулдалар Австри коьрта гӀалахь Венехь бахьана, 11 декабрь 99 шарахь гӀазкхий чубаьхкина, цу хьокъехь гулделла ду. Цо и хӀума 22 шо даьлла, тахана цхьа де санна дӀа а даьлла. Ткъа суна дика дагадогӀу, и гӀазкхий чубогӀучу хенахь, тахана, цу хенахь декъаделла оппозици, позици бохуш хьал дара. Муха хиллехь а, хьуна мостагӀа тӀевеача, мостагӀана дуьхьал ара а ваьлла, массо а иштта лаьттана, латта везаш хьал хилла вай, дуй? ТӀаккха кхин мел чӀогӀа оцу чу еттачу хенахь кеманаш тухуш, артиллерино тухуш, дика вуй, вон вуй къастош вац, къаьстина а вац. ТӀаккха оцу гӀала гӀазкхий чу бахкале, масалан, цара чу йиттина и меттигаш чӀогӀа дика дагайогӀу суна, дуй, и байъана Ӏехкина и нах, окху в районе Чехов йолчохь, цига паркехь тӀех волуш, цигахь гина сурт чӀогӀа суна, чӀогӀа дагах кхетта хӀума дара и, дуй. Байъана, цхьа жима йоӀ ю, цхьа жима стаг ву, кемано чу тоьхна, да. Иштта ду хӀара хьал. ТӀаккха вай нагахь санна вай далахь, тахана ваьш муьлш ду а хууш, ваьш мичара хьадойла а хууш, хила дезаш ду вай. ТӀаккха ша саг волу саг хӀокху дуьнен чохь цхьана хӀуманна, цхьамма алара, ша кога тӀе ког баьккхина а ша вуй хаийта дезаш ду. Иштта хьал ду-кх, Дала диканга дойла вайн, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала бусалбачийн барт цхьаъ бойла, Дала вай къам цхьаьна а тоьхна, цхьаьна, шен хазачу цӀеначу новкъахь нисдина, вай мел верг цӀа верза а войла, дуй, Дала диканга дойла-кх вайн. 22 шо кхечи-кх тахана вай къоман тӀе хӀара къизалла цу оьрсаша вайна чу еана. ТӀаккха таханлера хӀара де тӀекхачалций тӀепаза байнарш хӀинца а кара а база бу вай. ЗаьӀап берш алсам бу, хийла хӀусам йисси кӀур боцуш, хӀусамехь мел верг вийна. ТӀаккха вай тахана гулделла кхуза хӀара де диц ца дан. ХӀара вайна тӀебеана бала, и вай тӀекхуьуш кханена а, и бовзийта а, вай къоман мостагӀа мила ву а, вай хьан хӀаллакдина а, и вай кханена а, тӀекхуьучарна а хиъча дика хетара-кх суна. Ткъа иштта тахана и Ӏалашо йолуш кхузахь гулделла ду-кх вай. Ассаламу алейкум, махкой. Тхо Венехь, Шварценберг площадь олуш цӀе йолу площадехь гулделла. Таханлерчу дийнахь 22 шо кхаьчча, 22 шо кхаьчча Нохчийчохь тӀом болабелла. Кхуза хьагулдалар бахьана и тӀом хӀокху дуьнен тӀехь долчу къаьмнашна, хӀокху дуьнен тӀехь долчу адамашна дагабаийта, и тӀом хилли хаийта, тӀаккха вайна юкъахь болу нахана, вай кхуьуш болу тӀаьхьенна дӀайовзийта, вай цӀахь долу хьал дӀадовзийта, вай хилла тӀом дӀабовзийта, иштта вовшахкхетта, тахана ешал демонстраци ю кхузахь. Делан къинхетамца адам деана, адам сагатдеш доцу балхана дицделла хӀума а дац. Тахана аравалий интернет чохь дийшира аса вай цӀахь хӀара 11 декабрь тӀом болабелла де кхин цхьа праздник ду аьлла, юкъа а даьккхина, хӀара де цигахь дагадоуьйтуш а дац. 23 февраль санна дӀалачкъош ду шадерг, къайладоккхуш ду шадерг, вайна дицдалийта гӀерташ ду, Дала мукъалахь вайна диц а лур дац, Дала мукъалахь хӀара дагахь а лаьттар ду, бекхам а хир бу, Дала мукъалахь. Нохчийчоь! Нохчийчоь!